Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 4 hlaax 24, 2023. Lengc jeiv nyei duqv tengx nyei juoh faix fungx deix nzung caux jienv waac faaux naaiv bun ninh nyei gu'nguaaz-fun mbuo oc. Nyei juoh faix se yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yiem Fresno, California. Nyei juoh nyei siec mbuox se Bienh Muangx Zou oc. Mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Laengz zingh yietc zungv oc. Yie gorngv deix waac an jienv naaiv. Ih hnoi mienh nyei zih hlaax 19, zih hoix hnyangx. Yie guai doqc dien 10 zaang nzung gaax, yie doqc duqv mbui nyei fai, yie haih doqc duqv nyei fai mv duqv. Liuz gorngv deix hnangv nor, liuz yie doqc gaax doqc duqv mingh mv mingh. 10 zaang yietc cauv kaiv duangv jiex, jin nyaangc minc zaaix baac yiem yiem, duqv nyaangc ziangh liuc lorngc cai doix, juangc o doix, hiv benx zingh gaamh o diem orqc. Dengh yaac naaiv dengh mauh loz duangh qiex, loz duangh cuotv qiex zeiz mauh o in, duqv jiex maiv nyanc zorng zeiz mauh en, nyanc zorng mauh en yaac naanc o linh. Muoz zaqc naaiv jiex zeiz daaih liemh muoz, ndaamv-jouh cingx zeiz naaiv jaax daaih o jiuc, ziuc ziuc duqv jin nyanc zorng jiex, yaac jiex zeiz lorngc loz sorng jiex nyanc loz ziuc. Gaengh ndiev biei meix loz buangh taux, win taan youh youh saeng-kuv o kuaax, kuv kuaax wuov nzaaih dorh orn baangh ndiev liouh o daaih, ninh hlo ceix lorngh o jaax. Jiem siex naaiv guei youh jin buangh jiem, jiem zuiz buonv nyaangc zien zaangc o zien. Buonv nyaangc zien zaangc njang liouh laangc o, yietv zien aac, sorngx gorx hnangv jien o nyienh. Jangx bun maiv yietc hnoi sen dauh qiex o, ziuc ziuc duqv jin qiex siuc o sen. Qiex siuc cingx zeiz naaiv mouz nyienx njoux, ziuc liuz cingx zeiz naaiv dangv hlaaix o henv. Dengh zeiv dengh caav ginv njiec suiv o, suiv o duangh njang-laangc o, kuv diuh o nyorx. Duqv nyaangc wetv ziangh liuc lorngc cai doix, ziangh liuz zeiz lorngc lorz sorngx, se yaac maiv o youh. Muoz yaac maiv jiex maaz zinh dauh taux, ndaamv-touv zongh zingh weic liepv oc, hiaangx ndaamv-touv zongh zingh weic liepv nquenc naaiv zoih oc, zingh nquenc leiz tingx buangh oc, laangz gaengh zaanv bienv zeiv baeqc lapv jienv jiem bun yaac nyaanh zaanv naaiv kuv mbaih oc, horngc saeng liepv bieqc louc yaac ndiev jiex oc, saeng beiv linh loz linh loz nyaangc yaac ndiev oc, cien nyiemc ndeic guei meix njang liouh muoc oc, njang liouh taux loz saeng aqv nyei nyunc ninh. Dangh zouv maiv ninh geh naaiv betv beiv fuix, tuotv mbuo ziux loz hiaangx aqv gengh ziux oc ninh. Jaa-mv sienh maiv yienx youh zunh juang suiv, liouc cuotv dongh daaih yungz maanz oc nyanc. Lorngc jiex maiv binc zeiv, jiex sen biuv oc, linh nyaangc junh juov jiv ndongc fiem. Dengh futv maiv dengh hnoi, zaangc tauv fuix sai lorz cuotv nunc yaangh. Jai biaac maiv oc fuix faanx fei lunc oc, fuix mouz i win oc nyaangh. Muoz zeiv maiv jiex caav baeqc liepc kiuv, leiz lingc njiec cing tin ndiev beiv. Leih go njiec deix piqv zong muoz oc, ging dongh juov ziouc ziepc nquenc beiv. Gaengh njiec maiv biemv maiv zong baeqv muoz oc, dangh dangh zoux muoz oc, kuv njiec oc laangh. Nyaangh maaih nziex biei maaih nziex jiex jueiv oc, jueiv maaih nziex biei maaih nziex jiex nyaangh. Nyiemc zanc maiv gueiv zeiv dangh liouc suiv oc, dangh dangh liouc jiex mueiz muonc oc zinh. Ndaamv-zuiz biux nyaangh zanc zuiz bouc oc, bouc oc dauh. Ndaamv-zuiz maiv tingx nyanc oc linh oc. Janx maiv yienx meih daaih duangv jiem, jiem kuaaiv zongh zoih kuaaiv duangv jiem, jiem kuaaiv zongh zoih fiem dorngx leiz, zeiz mueiz jai lorqc ei njiec suiv oc jiem. Bengx sien mbaeqv dengx youh sen njiec qiex, yietv leiz yaac m'jangc aac, yie orm o muangx. Sou duqv yaac m'maaic orm sou nzaangc, lenc sorngx aac, yaac oix mbaeqv orm biemv o lenc. Muoc fuqv naaiv gih haiv baengx deix, muoc o baengx deix, zoux muoc o kuv ndiev o laangc. Nyaanh maaih zien biemv ndiev jiex jueiv, jueiv maaih zien biemv maaih ndiev jiex nyaanh. Gaengh zaangc mbaeqv biemv taux biqv zaangc taux biqv zaangc kuaaiv nqoi aac, juangc doic juangc. Cin lungh mbaeqv yangh jiex maah, ziangh meih hanc o, zingv hanc buangh loz liouh, fiem leiz o yuangc. Nyiemc njanc gueix mauh jiem borqc jiem, jiem borqc buov zien, jiem binc zien, jiem borqc buov zien, jiem binc ei, yietv buv jaax duangh aac, nyeic buv nyienh. Japv zanc naaiv yietc zeiv buoz dangh qiex, dangh qiex ziux lorz njang aac, sienx zaangc njang. Ziux nyaangc sienx zaangc njang liouh laangc aac, yietv o sienx sorngx gorx hnangv jien o nyienh. Bengx mbaeqv dengx meih tin horc suiv, yangh horc suiv minc qiv yangh yangh. Nyienh waac yangh horc yaac kuv jiex, jiex liuz da'yangh lorz naanh nzuonx o hiaangx. Muoc sien maiv jiex da'yietv taux, yietv taux meih naaic, huih sorngx nzaaih o nyienh. Cing zuiz binc zeiv yangh luangh wuonx nor, wuonx nor nqoi, guei deix o cuotv jien o nyienh. Gaengh fuqv fiem hoic saa cunx jiem, jiem bui nyaanh zaamv baac yiem, yiem, jiem kuaaiv nyaanh zeux dangx nyaangc ziux nyaangc zunc, guei deix o cuotv jien o nyienh. Nyiemc zeiv maiv guei caux maiv sorng ziex muoz o, ziex muoz linh lo linh zoih lingh binc. Ziex muoz lorz deix ziangh muoz gaeqv ndaamv guei, jaax-leiz fai fiou o fiem. Japc yienc mbaeqv yienc maa daaih hei suiv tuix yaac zaqc ziqc mbaeqv zoih saax ziouc. Saax ziouc ninh naaic zuiz torngv jiex tin-loz se naaic maanc suiv gapv diuh liouh. Seng zaanc mbaeqv dengv zei mbaeqv daaih juangc taux, zaah taux wuonc loz naaic aqv. Cuotv yaac maiv oc saeng. Saax ziouc ninh naaic zuiz torngv jiex mouz ngorc daanh loz zien naaic ndoqc zoux haengh. Mouz hmz gaav jiex meih tin zaangc qiex oc, qiex ziouc baengc deix nunc nduoh oc yangh. Qiex ziouc baengc deix nunc nduoh yinh baamh ninh naaic mouz maiv yie nzauh huaang. Gaengh sien jiem liouh ziqc liouh muoz ziqc liouh kuaaiv faav maiv zoih gorngv bin. Ziqc liouh kuaaiv nqoi yaac tingx nyanc nzaeqv oc, daanh loz sien jiex lauh tingx nyanc oc linh oc. Nyiemc futv mbaeqv guei hnoi daaih koiv suiv oc, koiv suiv za'youz youz aqv, qiux jangv oc ziouc. Koiv suiv mbaeqv youz youz aqv, qiux jangv naaiv nquenc oc, ninh oc ninh duqv jiex nouh daaih zunc oc mbiouh. Hluoqc ziepc mbaeqv japv zaangc liouh linz nzuonx tin jiem naanc maaiz lauh ziux ninh oc zeiz oc. Zingh jin mbaeqv buangh tuix guaax lorqc deix oc, yaac jin deix buangh lorqc cuiv guaax nzuonx oc zeiz oc. Zaangc yonc mbaeqv japv zaangc tin betv fuix oc, yaac zuqc dorh lorqc nzaaux hlaaix nzaic oc fiou. Zong yonc japv zaangc faam baeqv luoqc oc, singx zeiz zong baengc jiex duqv oc tiux. Hlaax yonc mbaeqv japv zaangc baeqc nyeic fuix maanc nzaic goiv haengh fun kuv oc fiou. Muoz jitv mbaeqv ninh jiex naaiv 60 fuix kuonx feix nyanc oc maanc tin-ndiev oc yoc. Yie mv haih doqc, yie doqc mbu'naaiv hnangv. Liuz dorngc, yie yaac mv zeiz doqc nzung nyei mienh, maiv zieqv nzaangc mienh mv haih doqc aqv. Yie doqc deix mbu'naaiv hnangv. Mangc gaax benx muangx dorngc yaac mv camv nor, mbuo haaix dauh haih za'gengh tim jien mingh liuz aqv. Yie bungx daaih an liouh muangx. Naaiv yie gorngv deix gu'nguaaz gaa an jienv naaiv. Zih cietv zoih muonh buangh, nyeic betv zoih nzox duang, faam juov zorng doix muoc, 40 zoih dongh ting, 50 zoih laanh noic, 62 meic coux horngh youh gueix buonv sien. Naaic ninh mbuo gu'nguaaz gaa, mbuo haih gorngv gu'nguaaz gaa nor, ninh yietc norm, i norm hlaax yiem yietc norm dorngx naaic, mbuo hiuv naaic nor, mbuo simv jienv naaic, mv zuqc simv nduoh hlaax nyeic. Yietc norm dorngx gu'nguaaz yiem naaic, ninh mbuo simv norm dorngx hnangv nor, ninh gauh hec. Ninh gorngv mbuoqc naaiv. Sic cietv nyienh gaengh japv, nyeic betv yietv fiem dorng, faam juov jih mauz meic, 40 nyienh gueix bung, 51 bengh deng gueix, 62 muh yienh muh gix baamz ndongh forng. Jiex naaiv daaih yie gorngv nzung ormv. Guei muoz mbaeqc zongx zorqv dorngx yangh deix nqoi kuaax, jitv zaih nangv fin doqc, taaih yangh siuv kiv nangv baeqc mbuonv fin nyienh, ciepv kiv wuov zoih faix loh. Naaic ninh mbuo ormv buic. Kuv kuaax mbaeqc zongx zorqv naaiv touv ndiev, taaih yangh njiec sai baeqc zaeng zaeng. Beiv laangc oix mbueiz yaac mv duqv joux, feix juov hiaangx tin naah puix zaangc haengh. Naaic gaengh juv yiem ga'ndiev ndau nzuang bienh mbaeqc yietv juov mbaeqc youc tin ndiev, nzuang bienh aac, nyic juov bun kuaax winh. Nzuang bienh faam juov dongh ting zorqv, nzuang bienh aac, feix juov oc, siouv muonc oc, zinh. Naaic ninh mbuo ormv juv, ormv faanx, ormv jai. Gorngv hnangv naaic liuz, zanc naaic ormv nor liuz ninh mbuo koi nyei gorngv, laangh baan yietv juov youc tin ndiev, jiem jai nyic juov bun kuaax winh. Hungh lorqc faam juov dongh ting zorqv, junv nyei feix juov siouv muonc zinh. Naaic nzung koi. Liuz, yangh gorngv loz-hnoi ninh mbuo gorngv gouv, gorngv maaih dauh mienh gorngv waac camv haic, dongh sieqv-dorn yiem biauv caux domh mienh gorngv waac camv. Ninh die, ninh maa gorngv, meih naaic gorngv waac camv haic, mingh zoux auv zuqc nyienz deix waac nor. Ninh ziouc, ninh nqox aqv, ziouc longc jienv mingh taux ninh nqox bung 3 hnyangx, ninh mv gorngv waac. Liuz ninh nqox mbenc njuov mbenc ga'naaiv fungx ninh nzuonx. Taux domh jauv ninh cingx daaih gorngv nzung. Nor ninh nzung gorngv, saac ziem zaux, saac ziem kuax nqoi, suiv mingh nor mbiouh. Nyaangh daaih maiv faam ninh yaac muic waac, faam dauh noic zeiz bung muic o gueix. Ninh nqox hiuv duqv ov, naaic gorngv waac nyei, heuc ninh da'nqaang liuz mv oix daux aqv. Liuz daaih za'naaic mv duqv aqv. Yiem mbuo deic-bung nor, ndau jauv-hlen mbuo mingh liangx mingh ndeic, maaih diuh ndiangx-dorn ga'ndiev ndau normh muonc nyei, ninh gorngv heuc ndiangx-dorn nzauh nor. Mbuo baaux nzung nor, ninh ziouc nyauv nyauv nyei daaih ziouc jienv doic. Liuz mbuo aengx baaux nzung nor, ninh aengx nqoi nqoi nyei mingh. Naaiv deic-bung mv baac maaih nyei. Naaic ninh mbuo baaux diuh ndiangx-dorn nzauh nzung naaic, ninh mbuo gorngv, lorz yaangh aac, biouv doqc baqv ging heix, siouv ziepv daaih nor baaix laauv zaangc o tin, siouv ziepv daaih hiaangx horngz leiz baaix caux zaax bieqc miuc gaengh zienh o fei. Naaic liangx dauh nzauh nzung. Yietv baaix buangh cuiv lorz deix, nyeic baaix buoqc mouh corc saeng, faam baaix faam namx fei nyouz, fei baaix fei guei baengh orn, hmz baaix hmz louc dongh haengh, luoqc baaix luoqc horv faang dongh, cietv baaix cietv fingx go ziux, betv baaix betv gorqv dunh yunh, juov baaix juov ziouv ziepc nquenc, 10 baaix 10 zeiv dunh yunh, 11 baaix guv mienv corng, 12 baaix jiem yuoqv mienh dorngx. Naaiv omv in ndongh caux in mbiaatc. In fei wei zongx zoih jangx dongh pou, in ndongh zongx zoih diuv liemh sen. In ziouv wei zaangc tin wei hnangv nyunc maux, in muic lorz deix hnangv kuaax nqoi. Ih zanc diuh hnangv loz-hnoi mienh baaux nzung, caux mienh nyei nqox baaux nzung nor, ninh mbuo gorngv, gorngv doqc ninh mbuo nqox, ninh mbuo gorngv, Oix ki wei ndaangc fim, nziex ndaangc nzengc, oix haengh nqaanh bouc wuov nziex nqaanh nziemc. Oix linc mbuo nyienz sorng nziex faang daaih oc, nziex nyienz faang daaih wuov win miuc daanh. Cuotv nyei leiz tingx wuonh kuax dorv zuangx, liepc ei piuv daaih kanv zuangx oc yangh. Haengh taux wuov yinh duangh kuax hongx hinc oc, kuax faatv nzangc nzangc aengx bienx oc tin. Ih zanc naaic nzung cenv, liuz yie mv cenv liuz gorngv an jienv naaic. Cenv oc, cenv aac, hungh mienv leiz cingx suiv, cingx cingx zaangc zingx naaiv weic oc, i bung doic loz dauh doic mueiz oc huaang. Zaangc doic yiem ziouc maaic kuax ziux oc, haaix doic yiem ziouc zuangx kuax oc weic. Cenv oc, cenv aac, zueiz deix wuov sienx houc aac, yaac taan taux jiex oc, sen aac, norqc nziaauc zeiz ganh oc mbuangh. Daaux nzuonx wuov nyutc hungh zoux singx ziouc, daaux nzuonx ongx aac, nyorx fongc oc wangc. Naaic mienh mv cenv nzung, wuov mienh mv cenv nzung gorngv doqc mienh. Luoqc bung wuov bung ninh mbuo mv cenv ndaangc, cing-jaa cenv naaic, ninh mbuo gorngv nzung doqc, gorngv nzung doqc mienh cingx daaih gorngv hnangv nor nor. Mbuo mv haih nzung camv nor, gorngv baaux mv gorngv mv duqv norm diuh nzung. Gorngv dangh cuotv ninh mbuo baaux daaih bun mbuo nor, mbuo maiv haih dau aqv. Ninh mbuo gorngv camv daaih nor, zanc diuh nzung gorngv mienh doqc nyei. Cenv oc, cenv aac, maaih gaax maiv yaac zaangc liuz nzuangx yangh oc, maaih ziqc yaac zuiz liouh njaaux oc nyei. Maaih nyei zongx duqv njaaux mouz nyei, yietc seix njaaux gaax oc zeiz. Cenv oc, cenv benx aac, jiem-jai mbaeqc youz tin-jaa liuz, gorx gorx se jiuc lorz ngorc cuotv qiex oc. Ih nor mbuo luangc mbenc maaih gaax ziouc gaax nzuonx oc, ziouc nzuonx se gaax lorz nyinh orn wuonv oc fangx. Yie gorngv deix waac an jienv naaiv, yaac m'daaih mv haih gorngv hnyungv liuz, dorng nzengc mbu'naaic mi'aqv liuz, gorngv daaih daaih hiuv duqv qiex naaic mv benx muangx yietc deix lorqc daaih. Yietc liuz yaac mv longc jiex qiex, mv gorngv jiex nzung, mv zoux jiex, guaih gorngv daaih. An jienv naaiv mangc gaax haih benx longc fai mv benx. Naaiv gorngv deix waac-setv duqv mueiz gorngv hiuv duqv gorngv dorng mbuoqc naaiv nyanc wuov hnangv. Liuz gorngv daaih daaih guaih longc guaih mbuo ganh muangx hnangv lorqc. Liuz mbuo mv gorngv jiex nzung nyei mienh naaic, yaac mv longc qiex zungv nor, longc duqv horpc qiex wuov mbuo yaac mv haih. Liuz ninh guaih gorngv duqv mbui daaih an jienv naaiv hnangv dongh mienh gorngv sopv nor wuov, sopv haic wuov, gorngv mv mingh wuov. Liuz mv baac oix gorngv gorngv deix daaih an jienv naaiv bun gu'nguaaz-fun duqv hiuv naaiv dorng mbuoqc naaiv. Duqv benx benx bei liuz yangh gorngv deix naaiv nyungc jiex jauv-siqv daaih, mbuo mienh nyei jangx yietv ndorm wuov nyungc daaih bun mbuo horpc jaa heuc horpc jaa wuonh. Maaih maaih mbu'ziex dauh mienh yaac mbu'ziex norm jaux daaih heuc wuonh mbaeqv caux mbuo jiex hnyangx. Jiex liuz wuov longc jiex jauv-siqv naaic, maaih deix nor gorngv ih zanc mienh mv longc haic wuov, Việt Nam mienh gorngv nziex mv kuv longc nor wuov, jiex jaux njang longc nziex jomc bun nyaanh hnangv nor. Naaic maiv zeiz gorngv hnangv naaic. Naaiv mbuo nyei heuc wuonh nyei jauv hnangv jiex jauv-siqv naaic, liuz zinh nyaanh naaic mbuo maaih bun fun-faqv dorn-jueiv naaic mbuo bun, mv bun nyanc daaih mbuo jiex liuz hnyangx longc jiex jauv-siqv heuc wuonh nzuonx daaih hoc jienv mbuo nyei buonv-sin liuz mbuo zornc nyaanh yaac duqv, zornc jiem yaac ziouc diuc diuc haengh longh haengh wangc aqv. Liuz mbuo yiem mbuo deic-bung aqv, mbuo aav lamh taux hnyangx mbuo daaih mingh gaeqv zaangh gaeqv miev daaih taux saeng-yietv ndorm naaic mbuo mv mingh haaix, mbuo maaih gong hnyouv ndaix jienv mv baac mbuo daaih mv mingh dauh dauh. Gorngv mbuo deic-bung gorngv mv maaih hnangv naaiv deic-bung mv baac bun daaih maaih yiemc siang wuov. Gox lunx yaac zuqv jienv siang-lui siang-houx yiem biauv hnoi naaic, m'sieqv dorn zuqv jienv siang-lui houx, congx-congx zueiz ndau gaengh hlen siqv nzengc congx-congx. Norm hnoi naaic se gorngv hnangv gorngv สำคัญ nyei, hnangv Janx-Meigaa gorngv special day wuov oc. Naaic mbuo deic-bung hnangv naaic, naaiv deic-bung an daaih gorngv mbuo nyei siang-hnyangx yaac daaih mv zuqv yietc dangh mbuo nyei lui-houx aqv. Mv nzunc hnoi zuqv mbuo lui-houx gorngv naaic nyaiv haic aqv nor. Wuov zuqv dangh baav yaac gorngv se naaic mv yaauc. Hnangv nor gorngv daaih mv yaauc nyei waac naaiv mbuo ganh lui-houx naaic, mbuo zungv mv zuqv naaic zuqv yaac gorngv mv yaauc. Loz-hnoi mbuo zuqv mbuo lui-houx, janx nyei lui-houx mbuo mv zuqv, zuqv yaac gorngv naaic m'dauh zuqv janx lui-houx mv yaauc nor naaic mbuo ganh gorngv hnangv zuqv haaix nyungc yaac yaauc nyei. Mbuo ganh lui-houx naaic mbuo zuqv mv duqv mv zorpc mienh hnangv. Mbuo mv zuqv hnangv dongh mbuo deix fingx haaix nyungc janx naaic mbuo yiem naaiv deic-bung zuqv hnyouv wuov, mbuo zungv daaih naaiv deic-bung daaih zuqv nyungc. Janx beu nqorngv beu, mbuo naaiv daaih zuqv, daaih beu nqorngv beu zuqv lui-houx ndaauv, daaih zuqv lui-houx ndaauv mbuo ganh tiuv hnangv. Janx baac miuc mv baac ninh mbuo hnyangx-hnyangx ninh mbuo maaih hnyangx jiex, hnyangx-hnyangx yietc norm hnyangx naaic ninh mbuo zuqv ziex nzunc nyei, ninh mbuo nyei domh hnyangx naaic ninh mbuo zuqv siec hnoi, siec hnoi naaic ninh mbuo hnoi-hnoi zuqv, yietc hnoi yietc yiemc ziangh lui-houx zuqv. Haaix maaih mbuo mienh nor, ninh mbuo maaih mungv hlo nyungc nor, mbuo se zuqv nyei hnoi mbuo yiem mienh zoqc naaic aqv. Ziex ziepc hnyangx yaac mv zuqv yietc nzunc lorqc. Liuz zanc naaiv yie gorngv deix naaiv bun gu'nguaaz-fun goiv mbuo yienc mbuo taenc mbuo ziex dauh. Liuz mbuo mienh naaic, mbuo maaih naaic saeng-yietv ndorm, oix zuqc jiex hnyangx zuqc nyiemc jiex jauv-siqv naaic, zuotc jienv mv duqv la'kuqv mbuo mienh nyei saeng-yietv ndorm, zuqc nongc maaiz jaux daaih nyiemc siqv daaih bun gu'nguaaz heuc wuonh, heuc yietc zungv nyei wuonh oc. Liuz zoux liuz cingx daaih mbuo maaih qaqv, mbuo cingx daaih henv, zuanc jiem zuanc nyaanh yaac daaih duqv siepv. Liuz Hnoi-hnoi mbuo dongh norm hnoi mbuo zuqv liuz siang-lui-houx naaic, mbuo daaih hnangv mbuo hnoi-hnoi maaih siang-lui-houx zuqv wuov. Se gorngv deix hnangv nor, liuz yie gorngv daaih bun gu'nguaaz-fun mbuo muangx, mangc gorngv mbuo ziex dauh muangx hnangv oc. Mv baac gorngv yie an bieqc wuov FaceTime, Facebook nor, mienh buatc naaic gorngv bun gu'nguaaz-fun hnangv mbuo haiz buatc mv benx muangx ndau wuov gorngv daaih mv maaih jauv lorqc. Daaih hnangv gorngv nor, ga'nqanv pan siepv deix jiex mingh dongh mangc, gorngv benx mangc se mangc, benx muangx se muangx, mv benx muangx naaic fatv jiex mingh aqv duqv. Liuz se gorngv deix hnangv nor hnangv, waac gorngv mbuoqc naaiv hnangv lorqc, mv baac waac gorngv joux bun gu'nguaaz-fun.